Dini ang hai kisah video post makai pika teman mele sini di pasar orang bangai seng joto di pasar tabang thasang ni jora tei seng to asa khlai ki di pasar sini di pasar montri tong emle tong neta tong noi kintu ukok rong khnagoi tini ukok rong nogoi asani nirasang paikha tamani homale bubagra rong no kisa khaya hongjang mani nugui saya hongjang mani nugui kisa sini bekha khamjak joto tirpasan nugui tongo sabani saya sabani sajak tei joto tirpasan nes sigui bo tongo kintu simani poraibo borok taikeni fake news na lagi omo kaisa saya lagi omo kaisa jeles ngwani bangaisi tag lockdown ni jorago bubagra biang thangka bubagra kothai hnai oro news rogo bosang nuk tongo kintu news no sanai bosbabu bosini borok no sanaga sini borok no sanaga tamani bangai bosna khamale borok kaisa jeles ungjang mani bangai borok kaisa sorkar tongoisi tirpasar rong subaya khlaigai kok simini kotor side nong subaka hnai hai rok khlaigai ike je subanai hnai sanai rok tabok sabasbano subamaka bono angkisa sina musugu ge bone sikang 3 mas 4 mas perege masa bomong to poi tangka debro ma bokok sai tangka bubagra mungsafano pawar kuri sugya hnai kintu tabok jarati naini khangke bubagra no joto nono subai tongo বাইরে tongnai fatar tongnai nawo tongnai para tongnai rono kintu tabok je sorkar hnai phaimani ke buno no chuba man nuyakho nai di jodi chuba mane nukhangke jodi borok chuba khangke jung bunu khamo nung bunu khamo nora bunu khamo joto no sai mangu ukok rono a burai tama hnai bubagra no haya saka bubagra ni tongkhangke kuno phana mangla kintu BJP ni tongkhangke mairong manai nog manai tin manai hai hnai sage borong nile Ratonlal Nath MLA tongpu borong nile Biplop Dev minister tongpu hnai CM minister MLA bepang tongpu hnai ke borok subanai hnai sage oko nang asak samani subano subai ma khatabo ke bonofas suma mane nuya khoble tak jortui nang lasia dem tai kok sangane ang bumung to poi thangka kintu tak bumung ma khangka ang sai ni sai ma kamo budoi tamang noi sa apro bubagra mungsani kam sugya ke buno subai ma yahnoi tabok jaratoi nini basabutei pojonto si suba jagi tongkhana baire thangai tongnai rok nangwa sungnai ade 100 থেকে 600 জনা পর্যন্ত বুবাগ্রা তাই টিপ্রা মথা বাইরে তংলাং ন সুবাজা কিন্তু সরকার তাবো পর্যন্ত কে বনো সুবা মান নুয়াখ উ সরকার বুমুং তো আং সালিয়া আপন বুমুং সায়া ফন নিও नु সংউইনাসতি উ সরকার তামো সরকার তাবো চলাই দং বড় নরম তামা সুবাখা বুবাগ্রা সুবা মানি তো নুই তংলাই খানানি দ ফেসবুক তে WhatsApp এবা ইউটিউব রগো কিন্তু সরকারক কে বনসিনি tirpasar no subama krikho hain bangai u jeles nangmani bangai bor hamya hongjak na khable borolo subai tongka u kongo khnagei nugui boro suba kha hnai kaham monjang nai bangai borok oro list huiro laikha asa jona no suba kha hnai Mumbai Delhi Kolkata Bangalore Hyderabad tongnai কিন্তু tabo jarate ke khok saban urang mayako ang sige oma ane babani thati jagra angya apane subai maya ke suba maya sadi uloke ulo suba nai hnai sari ke tamane oro page hnai sui tirpasar ma asa tatal thokai tongkha ba omba kaisa tirpasar ni boini bumung phaloi rang chama siklai khablei kisa wa sugoi kok sana tongmane inke boni porego bu Mr. Komal Koloi news saka
news to je kebe kokoma gote mane bono sanai suba khade suba yate bono bor to sunai boni to kebe saya kere nangbono to down khaibone nai to tamane humale u tatal manjang nai kheble soba tatal sa u tatal manjang nai kha abon bagai bono down khaibone bagai bo tolakhi khlaigoni nai tongkha tabok niro maso nadi tirprasa joto nai tongmai niro bisi tongmai apano ani ama baba trongkene belai katang jagis tongkha pa nini bumung butong khable apu nang baire thang tongmani tabule niro bu mai masa ang tongmani mai rong rang rong magai masai tongnai ka hanai borok anokol khai sai tong nini bumung butong ka hanai niro sok phade ekon check nai mole check khai nai mole khok sapa maya omtai ro asu dala rok thok onen tanandi roime sadi ulo renai ke ulo ronai sadi omtai ro asu saya ang to tabong maya phane chole ka tamane male ang kisa misa maka bubagrani hoite e je fake news nanai bubagrani mung bai fake news nanai broma ang sawoni sugu ano bubagra khud nu boni saksa nu kol khagi ano oro pataro toma emile netaro bai kok salagi ano rangsu bazak mairong subazak ang waini waithano mai masai tongku rang mai tongu mairong mai tongu dal mai tongu mugitheng mai tongu tei joto kol khaigi singnai bubagra te tipa mothani singnai ro borok mai akre maspa mai akre joto no mai tong niro bunuk tong mai na Facebook YouTube ro joto no mai tong mai ne kintu tar jate sarkar ni hoite kebu manai kri ko apano borok dala sagi rikha hnai YouTube Facebook online go post khai ro omotro ke belai cha yaklai mani inke kok tipa ni hoite bang kisa singna musu pigo kok tipa to tatal saya boto kebino sengge tamo maka demaya je ang sige all India je news salok tongai borok joto fake mangus nange kintu borok soitono tei thangone ke borok ni news channel si obong thang hai bange all India go tabok 50% 100% ni bisi 50% fake cholei tongo mane humale borok kebino tei news na kangke bon singma pai hai bange কিন্তু উ মিস্টার কমলকে বনো নাইয়া চিনি টিপ্রাসানো হাংখ্রাইনি বাঙै বকে কबै ni sengui nai mane কিন্তু উ bok koboi kongno sana thangmani bagai tini boni news channel of khaigoni nai tongjaka omo taike mangsi fake news rogoi tatal sagai cholai tongnai ke bagai sini tiprasa hanai kisa sabai nai elani rok nadi tabok উ bubagra porodor kichu boni bagai tama fake news nakha bubagra বাইরে tongnai fatar tongnai no ke buno sobai hanai sage কিন্তু উ fake news no neo bon deklaiman উ fake news omtai khailai ne no ke bon khlaimaya কিন্তু omtai kebino tei kok sanai bro no ke bon khlaimage orono sajage oroni sigi ma na oroni busigi ma nai nirok dalal tama keboi tama etai ka kheno nirok wasok naibe jadi kisa ang u sorkarni rang lub ni bangai kok samaya tamane mole borok kisa fake news chalong mani tatal samani bang sang kisa masage omtai rok fake news no kisa bon khlai kangke jotono sigui manai janai nirok jesuk fake news pana snai tongdi apano joto tirpasa rok sigui ni tongu sabani sa ya apano nongle sorkar gnangba isa power tonguba nirona ai keplai tongu apano nirok kisa tirpasani bagai ka hamasok lagi omona ani koimeng omo taike mang tirpasa rok basolei tongsnai om taike sai tongkha ke bagai sasnai sadi wasok madi tirpasani bagai kok bile ka sagu kintu samang tamale mangsa sikring ke bagai sanai sadi kok tang phana sai mana ang bu sanai tini ang ta tirpasa sok pai ke jotono 2 kulur rang ronai hle ang sai mana kintu kam siklai ang ke bagai sanai sadi sini tirpasa patar tomai borong te ke landa kerekha tak u landa kaisa tong borong ka sini kitini falsna sini kitini kaini tongmani bising kaisa phalosnai kaisa bai thang tonai je rang tomani 12 lakh deng 5 lakh deng bo bai chai thoi pai paisnai jeng oro baire go tongoi ne patar tong ne golei paisnai ne ma sonai je ana ama baba ke ne ano
malai musubu malai malia nulai musubu nulai malia orno sung gole senai paihan boy paihan joy tirpasa maya grang no belai belai ke hambai chungno lak lak puti suba mani mangai apa letabok lockdown ni joda kitini phalo ni humpas phal maya tamane humale kitini phalo ni tangi be gari maya hospital sange be ni kitini haya corona virus ok jumjang no bono kidige tak ang kitini phalnai hui musuk tongsa si kitini phal male tanu sina jangya tak tipe asa paire tomai joto nakelo thaisinai khana me bari joto ama baba taku buku rok sini tipe asa tomai rok jeng thaila ho tini oro ni bising jeng thaila ha tak corona virus bemar maja gono jeng kiriya jeng mai masaya thayoni bono sikirige wasok mai bari joy tirpasa maya gana jungno subamani bangai লক্ষ লক্ষ ধন্যবাদ।